Genesis bung 31. Jakob in Laban a taisan. Huan Laban a tapaten, Jakob in i pa neihsate lamangin i pa neihsa akipan hiai thupina tengteng a mu, a chi uh Jakob in ana zata hi. Jakob in Laban mel a en a, ngaiin, tuma lam bangin a tunga a hoih nawn kei chih a thei hi. Toupan Jakob kiangah, na pipute gamah leh na tanaute kiangah pai nawn ta in, na kianga om ding ka hi, a chi hi. Jakob in mi a sawla, gamlaka a ganhon omna ah Rakil leh Leah a samsaka, a kiang uah, na pa uh mel ka muhin, tuma lam bangin ka tungah a hoih nawn kei chih ka thei hi. Himahleh ka kiangah ka pa Pathian a om hi. Ka theihtawpin na pa uh na ka sem chih na thei uh. Himahleh na pa un hon khem a, ka loh lah sawmvei tak ahi lamdang a, himahleh Pathian in ka siatna ding a khoih a phal kei. Gial petmah a gialte na loh ding ahi, a chih leh ganta tengteng in a gial petmah in a gialte a nei uh, a gialte na loh ahi ding, a chih leh ganta tengteng in a gialte a nei zel uhi. Huchibangin Pathian in na pa gantate a laksak a, kei a hon peta hi. Huan hichi a hong hi a, gantate a gai pat lai un, ka mangin ka dak a, ngaiin, a pa ganhonte a gialte, gial petmah a gialte, a gial a gial ikiakte ahi uh chih ka mu hi. Ka mangin Pathian angel in, Jakob, hon chi a, ken, hiaiah ka om, ka chi hi. Aman, dak inla, en in, a pa gantate tengteng gial a gialte, gial petmah a gialte, a gial a gial ikiak ahi uh. Laban in na tungah a hih a thilhih tengteng ka mu hi. Kei suangphuh a sathau na nilh a, ka kianga thu na kichiamna Bethel, huai Bethel Pathian ka hi. Tuin thou inla, hiai gam akipan pawt inla, na pianna gamah pai nawn ta in, a chi hi. Rakil leh Leah in a dawng ua, a kiangah, ka pa uh inn ah koute adingin tantuan leh gouluah ding a om lailai ahia? Aman mikhual bang lel a hon sim hita lou maw? A hon khawng khinta a, ka man uh lah a ne khinta hi. Pathian in ka pa uh lauhna, hauhna a laksak tengteng ei leh i tate a ahi. Pathian in na kianga a gen peuhmah hih in, a chi uhi. Jakob a thou a, sangawngsau tungah a tapate leh a zite a tuangsak hi. Kanan gama a pa Isak kiangah a pai dingin gantate tengteng leh a lamkhiak tengteng, a ganta muhte, Padan Aram gamah a kholte a paipih vek hi. Laban a belam mulmet dinga a pawt in a pawtkhia a, huan Rakil in a pa milim a guksak hi. Siria mi Laban theihlouh kalin Jakob in a guk paimangsan a, a paimangsan ding thu a hilh kei hi. Huchiin a neih tengteng toh a taikhe ta hi. A thou a, luipi a kan a, Gilead tang lam zuanin a pai ta hi. Laban in Jakob a nungdelh. A ni thum niin Jakob a taikhia chih Laban a hilh uh. A sanggamte a pi a, ni sagih lam tan a delh a, Gilead tangah a delh phata hi. Siria mi Laban kiangah zanin a mangin Pathian a hong a, a kiangah, Jakob kiangah a sia hiin a pha hitaleh bangmah gen lou dingin pilvang in, a chi hi. Laban in Jakob a delh phata ahi. Jakob in tangah a puanin a kai khin a, Laban in leng a sanggamte toh Gilead tangah a kai uhi. Laban in Jakob kiangah, na thilhih bangchidan ahia oi? Ka theihlouh kal a na guk paimang a, namsau a lak salte bang mai a, ka tanute na pi mang, bangziaka hon taimangsan a, hon guk paisan a, nopsaknate toh, late toh, khuangtate toh, kaihgingte toh, ka hon khak theihna dinga na hon hilh louh? Ka tute leh ka tanute ka tawp na phal kei. haihuai takin thil na hih hi. Hon hihse thei ka hi a, himahleh Pa Pathian in tuzan in Jakob kiangah a sia a pha bangmah gen lou dingin pilvangin, chiin a hon houpih hi. Na pa in na ngaih mahmah tak ziaka pai ut hi tawk lechin leng, bang dinga ka pathiante hon guksak na hia, a chi hi. Jakob in a dawnga, Laban kiangah, ka hauh ziak ahi, ka lauh ziak ahi, na tanute kei apan na hon suhsak kha ding ka chi a ahi, kuapeuh tunga na pathiante na muhna a hing kei ding. I unaute mitmuhin nang thilte ka kianga om a om leh enchian inla la in, a chi hi. Rakil in huaite na gu ahihlam Jakob in a thei ngal kei a. Jakob puaninte ah, Leah puaninte ah leh sikhanu nihte puaninte ah Laban a lut a, himahleh a mu kei. Leah puanin akipan a pawt khia a, Rakil puanin ah a lut hi. Rakil in milimte ana la a, a sangawngsau van lakah ana koih a, ana tutkhum hi. Laban in a puanin sung tengteng a maisuak vek a, himahleh a mu kei hi. Aman a pa kiangah, na ma a ka din ngap louh ziakin ka toupa heh ken aw, numei omdan ngeina ka tunga a om laitak ahi ngala, a chi hi. A zongzong a, himahleh a milimte a mu zou kei hi. Huchiin Jakob a heh a, Laban a sal ta hi. Jakob in Laban kiangah, ka tatlekna bang ahia, ka khelhna bang hi ahia, na hon hichi delh kin? Ka vante teng na phelh lek nungin na insung van bang na mu a, ei gel kala thu a khen theihna ding un ka unau leh nang unaute maah na muh pen hon koihkhia in. Kum 20 vingveng na kiangah ka om ta a, na belampite leh na kelpite'n nou a nei khial ngei kei uh, na belam honte laka a pate leng ka ne ngei kei, gamsa keih leng na kiangah ka hon tun ngei ngal kei a, a mangte sikin ken ka thuak zuzel a, suna guk hiam, zana guk hiam lah ka ditna hon phut gige zomah hi. Huchibangin ka om zel a, sun nisa leh zan khovot in hon hihgim thei mahmah a, ihmut leng ka mu ngei kei. Kum 20 sung teng na inn ah ka om a, na tanu nihte toh loh dingin kum 14 na na ka sem a, na gante loh dingin kum guk ka sem nawn a, ka loh sawm vei na hih lamdang hi. Ka pa Pathian, Abraham Pathian leh Isaak Pathian lauhna ka kianga omlou hileh hou, tun vuaktang lel a hon paisak ngeingei ding na hi. Pathian in ka haksatna thuak dan leh ka sepgim dan a mu a, tuzan a nang hon sal ahi, a chi hi. Jakob leh Laban kithukimna. Laban in a dawng a, Jakob kiangah, hiai tanute ka tanute ahi ua, hiai naupangte ka naupangte ahi uh, hiai gante kei gante ahi ua, na muh tengteng kei a vek ahi uh. Tuniin hiai ka tanute tungah leh a ta neihte uh tungah bang ka hih thei dia, kisa in kei leh nang in thukhun i bawl ding, kei leh nang kikal ah theihpihna hi hen, a chi hi. Huchiin Jakob in suang a la a, suangphuh in a phut hi. Jakob in a tanaute kiangah, suang la khawm un, a chi hi. Suang a la ua, a chiang khawm ua, a suang chian khawm kiangah an a ne uhi. Laban in huai suang chian khawm Jegar Sahadutha a sa a, Jakob in bel Gilead a sa hi. Laban in hiai suang chian khawm tuin kei leh nang kikal ah theihpihtu ahi, a chi hi. Huaiziakin a min Gilead chih ahi ta hi. Kikhen a i om hun chiangin Toupan hon veng tuaktuak hen, chih ziakin Mizpah leng a chi hi. Ka tanute na sukgentheih a, ka tanute lou zi dang na neih leh ka tanute chih louh kuamah i kiangah a om kei na ua, en in, Pathian kei leh nang kal hon theihpihpa ahi, a chi ngal hi. Laban mahin, hiai suang chiankhawm en inla, keimah leh nangmah kikal a ka phuh suangphum leng en in, poi kikhoihsak dingin kei hiai suang pelin na kiangah ka hong pai kei ding, chih leh nang leng hiai suang chiankhawm leh hiai suangphuh pelin ka kiangah na hong pai kei ding chih hiai suang chiankhawm a theihpihtu hi henla, hiai suangphuh leng a theihpihtu mah hi hen. Abraham Pathian, Nahor Pathian, a pa uh Pathian in i kal ah thu khen hen, a chi hi. Huchiin Jakob in a pa Isak lauhpa minin a kichiamta hi. Jakob in tang a a kithoihna a lan a, a tanaute tanghou ne dingin a samkhawm a, tanghou a ne ua, tangah a giak chiat uhi. Zingsangin beltakin Laban a thou a, a tute leh a tanute a tawp a, a vualzawl hi. Laban a paikhia a, amah omna ah a kik nawnta hi.